Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7. Ini po igpaing mi talagang kaurasan nung nakarin. Ang gawan miyaying metong programa makapaing giligpaking kaya kaming pengari. Mo na aking biyaya espiritu. Karengal domi pong bukas, alilan mo sa pang tingupayang karengal do bukas malaya milangan pong agalawan ding banal ming katungkulan. Pinoy ni puing kaya kang piling kas puring karelang biyay papamahalan mo ngan sapot dinan mo ngan pong matibe ugnayan kaya kang kayo payan. Bado pong malayang agalawan ding karelang balang banal na katungkulan. Sakal pong salamat. King lugod mo Diyos ko ang pong banal na pamanimuna. Kapo Diyos ko ring balang metong kaya kami. Kanyan mo pong para parang ingat. Ng malino ning sebol ke kayo ing anggaman ngeni yang mababati bandeng hanggang mau baka inumod ning Diyos ke kayo itaganan niye ganak ampon kakaluguran king kasalpantayanan. Eyo sana maliyaring palungkutan ding pusoyo. Kung kasarilinan itong ganum ating pali antimoren nung nukarin lo menibatan karin maliyaring magbalik lo. At ing espiritong menibatan king ginong Diyos, itingana nung no, karin mga tungol amaliyaring umeyo, itiing karin at maliyaring magdapokyo. Eyo sa nakakalinguan, metong apamilyang atiyo, eye kikiyakan ing puwersa na ningampunan.
uling karing napon kekong kamalayan. Ting kayang mayap kapag nasan ampon kapakayan king kekong kasalpantayanan, eti elamitda, eti elameko, ing ulino ning kayang pangatayid, ing lagyuno ning ginong Diyos, ulino ning kasalpantayanan ayati yung tinubo king kayang kasarilinan, ang gaman king kayang paglako, ibinitbit ng ating katapatan king puso na. Manatili ko sa ikayong metong ayanting pamilyang atiyo, ang eni makiugnayan karing kapatadiyo. Lalo na ikang meging makikuwanan yung eni. Ening dinatang yaing lungkot karing balang biyeyo. Wala niyo ang ponsal pantayanan karing sariliyo karing bukas ing tula. Biyeyo karing bakong pwersa na ning ampunan. Iti at kayang mayap apamirapat dapat anyang ati yung kayabeye. Iti at makalingad karing balang metong kayo lalo na ikayong pamilya. Kaya bena king malambat a panahon. Sibol amali ing tagumpe. Ikitiye ing kanuwanan karing biyeyo. Material man o spiritual tinggap no king sarili no. King puwersa na ning ampunan. In mong pakisabi kong mayap king ulino ning kekong pamanuwala. Ela sana maging dimlo ding kekong kasarilinan king kekong kasalpantay. Putan niyo lalong maigit karing bukas. Ing pakikuwanan niyo. Ing lumang sumbagal karing kekong kasarilinan. Ipanalangin kayo. Ipapamatawad kayo. Kung atin mang may kulang karing balang metong kayo. In mong kanakong panabinin, metong apamilyo, ang eni kanako daramdam, tagana niye, ing 40 días na ning kekong laman. Panmaliyaring mi balita la kaya kayo, panmaliyaring ibiyeko kaya kayo. Nung nanula pang bage, ate yung data, nakapagsubukan kaya kayo, uling ing tutuna sasabihan, aminuna ng meko kaya kayo. Na kailangan ng talakad kayo. Ito kuyo ring balang kanwan nyo, at manyawad tam, ing arapan na ning mayestrong wukol king ati yung eneng pitataganan nyo. At karing balang saglit, karing balang biyeyo, tuwan nyo.
Enisan, ming dalan, ing kuyo'y lasang sa ganangan. Ing oraso, binye mo yan, koring ano, manwala, ing kakong karingkekong pakiram. Bilang kasaglung, ingapat ng pulong aldo, ning pwersa na ning ampunan bayang malyaring bilang. Anibiya kula ring maging karagdagan, makahukol, mga intuliran, ning pwersa na ning ampunan kaaw, pamanggalona, ing yato yung kakarinan. Ing banting upayang alang malyaring mayakit kaya kayo. Ing bang malyaring alang lunto-lungkot. Alupa na mo, ning ngining gagawan yung pamisan metong, paring metong apamilya, ing pangayaws no, ning kekong kapatad, nung saning pwersa ning ampunan. Ganap kula king apatapulong alto. Paskong misa ni Aldo. Karing balang metong ke kayo. Tete ilang bage, abinye ko ayan timong King kung Daniel M. Dungka, edad 84, ane karempitong mikakapatad. Apong Rosita Dungka o mas kilala bilang Apong Rosing, ing meging asawa na, king ana mapulot ana mabanwa. King Pamia Beda, mika apulo lang anak. Yabel, Leng, Don, Eli, Net, S, Junior, Nong, Tel, at Imay, at king kasalukuyan at inyang 25 po. Ali meging hadlang indakala kabilang bang malyaring gawan nangan ingagyuna, karas king pamangailangan da rin kayang pamilya. Kanya king United States yang anak, yaing the best father, uling ikit da rin kayang anak inganggang kayang sakripisyo at ganaka para king pamilyana.
po ding mapilan ka naging party ng ang pengari king kasal Kayo pong sablang kapatid, gana po karening kapatid tamo sa pamilyang Dungka. Ang bansa, ing katamo, ing pinandit, waman ing kalungkutan, dinaloya po karing katamong kapatid, abage ametong katamong kasalpantayanan, manibat king simula akilalaki ing katamong pengari itatang Daniel Dungka metong amatibe pundasyon naning sibol manibuna king katamong kasalpantayanan metong kanamang migsakripisyo metong kanaman karing ginalo nung bakit ing sibol at suyang makatalakad ngeni. Kaya binakang apostol, amalyaring magpalabong king katamong kasalpantayanan. Amalyaring ding anak. Amalyaring mi panilas kay kakayabela buong pamilya. Nya, kaluguran na kapatad. Metong niya pong kawalan king katamong kasalpantayanan. Ing binyan ng panahon kay katamo. Akyabe tayo itatang Daniel king makabang panahon. Kakilala tayo po. Kakilala tayo itang Daniel nung nano inggewa ng pong pegobran. Anggad na pong sabyan. Potang ating kamong sasabyang kantatang yambalay kumanderan. Yambalay mamu, hanap pong agad. Hanggang makanyan man po itatang dapat ing tao nga tiyong akakit tamo ing gabunay ni ginulot ni pero ing gewa na ing legasya na eya po mikut-kut king gabun nune manatili ang mabye ka rin kikatamong puso lalo na po kikatamong kapatid na king kasalpantayanan ing dinalaw asubok kikatam o karing pamilya sana po maging lalo tamong matibe. Itatang Daniel king napun ilang adwang miyasawang gagalo ulinging pangako sabi na dakal tapa mig-multiply pa po. Anya kaluguran na kapatad. Saludo ko po karening kikatamong pengari ng gangeni. Nakayabe tala pong megobrang gaking tauling panahon. Ang gaking tauling singap na ning karelang inaw magobrala. Kanyaman po ing magobra potang gumulot ka ala ng manyaman nung emo itang matudtud kang manyaman. Ya po ing peka manyaman ta yan nakadumalan nanumang masakit yan nakadumalan nanuman ampong kapigaganakan karing kapatad. So yung panggulot na ning kikatamong pengari kapayapan ngan po, metod tudyamo. Metod tudyamo yung kikatamong pengari. Ala nang dakala sakit. Metod tudyamo. Uling, iya inginawad na yung kikatamong igpaking banwa. Number 1 pong peka manyaman po at ang gumulot yung tao yung matudtudyang manyaman. Tangking pinanditay ni gayanda ka at karingke kang pamilya. Salamat na binye mo at pakilala me ing kikatang kasalpantayanan ng gaking panahon ngeni gugusal lang kayabe mi at kayabe tamo king kikatang kasalpantayanan. Good luck po kay kongan Balang mag-anibersaryo tamo nung emo mika pandemya 100% adaloy yakatamo yang tamo persana po
Yang akit niya po kayong Facebook. Yung balo ko makabayab eh. Anong Daniel. Kayang tabi ning. Kanyan man. Yung ginu. Yung malilyari buri. Papu itamo. Mista man po malungkot tamo. Malungkot siya po yung pamilya. Pero dapat tamo pong magbibang, pong magsaya. Uling pengari tamo, may kayari ang obra, agpang kang Apostol Santiago. Palakpakan tayo. Balwan niyo po, inyami kayating pamanagsad kimbye, pauli na ning kapatid ko, mga tandanan niya, saksiya yung persana ng ampunan, walaya biye, itang kapatid ning Adelaida. Balwan niyo po, ubat may walaya biye, itang kapatid tamo nga ita. Ketang January 3. Yung kapatid tamo pong librado banal, may ampo niya po king sibol tagumpena nimbye, may grabe. Para mene nimbanal Espiritu, in sinabi na nimbanal Espiritu, na nagyang malapit na kang kamatayan, era kapakwanan, uling ingobrang galmangan mo at neking karagun. Saksiya, tibul, nanimbiye. Itang panahon na ito, October 19. Tapos, kempa ngayon po na, yung kakatamong lalamayan da rin makatuan isibul. Manatadyang pamangan, yung kapatid, malan niya kita kimpre. Iya po, deng makatuwa, king dala na nimbi. Ulim pong ketang panahon na italos, may yaws na lang, kayang pamaniwala. At, na Apostol Santiago, rin ka na akong pengari, uling mikpayampun na po keti. Kung may palyari, imbis na po, ing mawala biye, ing kapatid tamong libring, uling may atake ya kanita, ing may wala po biye, ing kapatid tamong Adelaida, ing may wala biye, inat bus ni, ing kapatid tamong librado ba na. Sabi ng Apostol Santiago, wekwa kalingwan, kanakong katandanan, inyang mikamisyon po ka rin. Sinabi na, inyapin nga na, uling, inyapin nga na, ingkimpon kapatid, pagmaragul ko, dapat tamong pagmaragul, potang may kayari tamong obra, kailangan tamong uling bawat metong po kakatamo, nasa at kapag nasan tamo, makayari tamo, karingo. Kanyan man po, asambit laki po ini, yung pong dakal pong tutulig sa kakatamo, lalong-lalo na kayong kabilyan tamo po, itamo nga tiyo, kayong kapatiran ni Espiritismo, dembanal. Yan po patutuanan ko at patutuanan na ng pangako at ilaring talasaw kikatam. Impengarita mo pong Daniel Dungka, manibat kitang 1972, akakit ko neng gagalmang king kikatamong kapatiran. Iya po yung maging kasaub da rin kakatamong mananakaran keti. Nung ketang panahon na ito, wilis siya po, tamakin ha. Istog mag-mission kami, alangaliwang, makanya niya po kapwersa. Impengaritam.
Deng masakit, ikit na lang. Uling makalunos ng kabilyan. Mo bukod, ing mas masanting apagawa no, ing meging persaya king ampunan. Ing mas masanting apagawa no, ning kakatamong pengaring Daniel Dungka, meging persane po, ning pamanad sa kimbi. Palakpakan tayo. Balwan niyo po, ketang do, hindi natangke kami. Sabi raw, mag-mission lang, batla po, keng konsep, keng kapas, isentro daw. Suno po nimbiye, labi lang at dukatao. Sabi ra ka na ako, huling akong disan daw. Kuwait tara po ata, yung membro yung Espiritu Stagete. Baliyo po, nga pamulala ako. Tamalungan da kayong makwata. Samantalang tiro kayong bale ako. Inyang ngukar niya yung bale mo itong ngara. Ayan po, kayong harap na ni sentro. Itang pong karapana, nepin pong kadagul. O nang kitang katalindikan. Yan mong po kitang harapin bale ako. Kaya pong talindikin. O daguli sentro, o timbali mo makanyan niya. Baluyo po, nanin pekibat ko. Agmaragul ko. Sabi ko po, ang tiya kanin. Sabi ko kaya, inya mo apagawa mi ang maragulas sentro ngayon. Atin pong mig-donate, atin pong mig-kalub, pisasan metong ande, uling kapatad da kami, kem pamaniwala, kaya bera kami, kem pamaniwala, alate aliwa, nune, deng Dungka family, palakpakan talap. Sabi raw, mikpusong lang. Puke kayo magagawa yan. Kita pong kaya kami, alapong makanyan. Di sana papuatang pasahog ka na kung kalan, kem pamangailangan tamo. Inyapin po kaming kapatad yung kim pamanadsad. Keng darandaman da po, keng kakakit da po. Keng katamong pengari at kapatad. Kasalukuyan ngeni at yu at yu keng kalungkutan. Kayo po sarili ng kalungkutan tayang po. Kitang mong tataryan ng Apostol Santiago. At nuing kalungkutan niyo po, kalungkutan miyangan, at ing kaligayan niyo po, kaligayan tayangan. Inyapin po, eta mo maglumbe, eta mo pa ilungkot, ba impersa na ning sentro. Ang gatatiyo, ing dala na nimbye, e pumawala, ing lagyo na Daniel Dungka. Ang gatatiyo, ing tatak na ning bayong bye, e pumawala, ing lagyo na Dungka family. Ang gatatiyo, ing kayaryanan nimbe, e pumawala, e pumabura. Uling bawat anibersaryo, daratang la at magkalub, sasawpla, ding pengarita mo, dakala salamat. Kaya kayo, at maya pa oras po. Kaya katamo. Bilang kaluguran po, kanyan tayo pong pagramdaman, balik kaluguran. Una po, alam mo po, mega na piyo, ang metong akong espiritu, kapamilya na, nining at kuya po ayaw siguro, yan huling manibat. Ginilgal ko po sa society,
Uli pong malambat Daniel Dungka, malambat kapikan lapitan na loob at makapisan metong pamilatana ng katamong sibul tagumpena nimbiya. Kanya pong panahon na ito, nung makanano pong dinatang kuketi, iras ko, dela na ako ng Diyos, inawo na ako, karakit kay sibul, ampo, dala na nimbiya. Pamilatana po kuning upayang, iba't ban mo. Kanyang ko pong magkwento po nung makanano, akilala kay intawo ngayon. Gusto pong ngikit kay kanita, di natangya mga obraya kanita po uling ngeke aintindihan ing kapamilata ing union. Ing espiritista po, anyang miras kuketi. Eke po aintindihan ing amanong espiritista. Eti kaya mo po abalo, 1972. Kabudikit ke po, antimano lepita na ako, ling miyang punya po ya pulo si kanita keti dela ket pigdula pangke. Ibul tagumpena ng biyeti rune ng Diyos kanako. Kapamilatana ing meging dalan naman itang Pasipiko kunanan. Isipan ko po ding haliwa keti lalawang ko rin kayanakan. Lalong-lalo na rin kayanakan. Lalo sing mamuntukan ay pamakabait. Kaya sa panahon na ito. Karakalan po, ela pamakabait ka rin. Kaya po, makanyang kepong inumpisahin ka na ako. Pamakirame karening kan Daniel. Ane po katapat tao ngayon ni ekubalo panena akong pakipagkwento ni datang yaketi. Kaul-kaula na ako nga na damo po rin balikan ito. King dani ngayon. Kaya po kukwento ko ini uling karakalan po kare nga kakit kung eniking ka na kung kapaligiran. Makirame karening pamilya Dungka, Daniel Dungka. Era po balo yung making kasaysaya na kimide na nung agusan may ngeniyag pang kareng kekatamong kay metong na pong bayani na ning kasalpantayanan. Uli ganyan data ko po keti atsune po itang anyay naus den puwersa na ning ampunan. Indis na mi pong masakit keti ang Apostol Santiago siguro po may gitlang 30 katao. Kapo ketang harap na itang sentro kanitang malati ka rin. Ela po may pagyurin tao. At ina pong kubo ka rin. Uling ako tilok ng kuketang kubo ng apong endong. Eni po ka rin kanita inumpisa. Kanita ya po disnang ko na makatalakad itang pepagawa ng ampunan. Anya po may yaos yung pwersana ng ampunan. Lawan may po nung alipo itang kayang katapatan ang pambinyen ng kabyas na ng Diyos kayo. Makanano no malyaring lingunan din in taong arening mahu. Ang pong danupan kingupaya na ng Diyos. Uli pong itang panahon na ito maging aktibo na po at
Isto sinabi na, nung lawan may mayabang niya po. Pero, detang amano ng luluwalanggana po, King, di kay dadya, isto sinabi nila, maging katap. Itong karela, ang ganang heni, isipan ko po na yung oras ay ti, lalawe ko po king harap, po king, lalo po ataret ang kasingidad ko kisibol sa gumpen na nimbiya. Kaya ako namo po siguro. Yan pong atin po kaya. Kali po ka rin makalubenik. Kanya malyari pong babalita ako na laki kayo yung pergumpisa na ibul tagumpena ni o ilimbisita mo makabait ni anas niya ta kanitay ni magpastol na